olujni oblaci. Stigoše kišni oblaci polu ludi, a od njega ni glasa. Žabe su zinule, paunovi vrisnuli, kukavice i jarebice zapevale. Spusti se teška tmina, prolomiše se gromovi. Ljubavnica užas osjeti u srcu. Ali mirisni vetar ipak dođe i jaka kiša poče da pada crna kobra ljubavi gori. Onaj sa olujnim telom u mirinom je srcu. Mirabaj